CEM, Chairman lapen MAC atum Diphu Civil Hospital kahumri dam. Kuligaon along nonpu anta Medical Sub Center ingpupelang. Tuliram Ronghang puthot CEM raikom kecho. Kardom, neli Karbi Abirta thanbang Thari Chisong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Pini Jakhong niphai nerkep arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Diphu Civil Hospital along kahumri dam pusi KAT News Channel apherangke pen birta nangpale. Diphu Civil Hospital along non malom ason ason akeso pen se kachelang atum aphan dawai daro longpon ma longponpe ma bangso aputhak karju patini pon. Lapen Diphu Civil Hospital a Superintendent pen chenglok doctor atum penta chingvai chingsai tekang. Diphu Civil Hospital along kahumri dam ahut Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Horen Sing Bey, Singhason MAC Amar Sing Tisso, Langpher MAC Ram Sing Timung, Hamren MAC Mongol Sing Timung, lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Bokajan Subdivision angkang Kuligaon along kedo Medical Sub Center kekimtang ningkan hini aphi anta kangpuponpe aputhak KAT News Channel apherangke Anon Terang pen birta nangpale. Kedamtang Congress sorkar atum Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon ahut kekim kerangpontang Medical Sub Center ahem pini arni anta ingpupon thekthelang. Bokajan Subdivision angkang Kuligaon along Congress sorkar atum kedamtang penang aningkan angbong pen ongdung dak kachingthur avarsai pilo. Lason thakthaksi pini ilitum puthot thekpon thulonglo, lake Medical Sub Center. Labangso Medical Sub Center kimtangdet pen pini an ningkan hini keplengtangdet aphi sitame ingpu thekthelang. Lasi non labangso ahavar kedo arat atum labangso Medical Sub Center prapjin pen ingpupon pen ladak kedo arat atum avarsai kelong aphansi choningri. Bokajan pen neli Anon Terang, KAT News. Laso ajok Kuligaon ahavar arat atum keso kachelangji aphan Hanjanglangso kali seta Bokajan rongsopi an cheponpon nanglo. Lasi prapjin pen Medical Sub Center kangpuponji aphan Kuligaon ahavar arat atum pen tovar cholang rinti. Jakhong niphai throksi arni Karbi Anglong Autonomous Council Session Hall along akimi CEM anghoi kepaplengji aphan CEM kilik pedopon. Chairman Horen Sing Bey kachephemphu pensi CEM anghoi aphan kilik pedoponlo. Karbi Anglong Autonomous Council akimi CEM kilik aphan Tuliram Ronghang pen anut kaprek a-MAC atum kachepatedun kave ajok Tuliram Ronghang si CEM kilik haidetlo. Alangli ke 28 angdeng a-CEM lo pusi mei anghoi pen Chairman Horen Sing Bey session along lamthe pangdakpon. Ladet aphi Tuliram Ronghang CEM kilik kehai ajok session hall along MAC atum poho mira bitung pen kardom pajirpon rinti. Karbi Anglong angkang kachingthur amo plakple pin pen kam keklemji aphan bor-iponji. Voreng kave ariso nimso atum aphan voreng kipi, Autonomous State lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kemesen a-council kepamanji aphan kam klemponji. Tuliram Ronghang CEM kedeng alamjir along lasonsi pachetakpon. যে পৰিৱৰ্তন স্বাৰ্থত আমি ৰাইজৰ ওচৰত তাত দেখা পোৱাটো আমি কিছুমান আঁচনি আমি গ্ৰহণ কৰিম বুলি আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। প্ৰত্যেক সমষ্টিত, 26টা সমষ্টিত আমি LP স্কুলটো up to class 10লৈকে এখনখন এটা স্কুল আমি বনাম বুলি আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ আৰু অসম চৰকাৰে সেইটো সহায় কৰিব বুলি আমি আলোচনা কৰা হৈছে। সেইটো প্ৰত্যেক সমষ্টিত LP স্কুলটো, from LP স্কুলটো ক্লাছ 10লৈকে আমি ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপমেণ্টৰ পৰা আৰম্ভ কৰি লগতে তাত teaching staff, non teaching staff গোটেইখিনি আমি তাত ব্যৱস্থা কৰিম আৰু সেইটো অসম চৰকাৰে সহায় কৰিব বুলি আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। Non malomso apor aphan dihen apharman birta mo ingtonpon ik sene. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvan kelang Attracto The Talent Show. the artist, Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote, ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri iknon. Dashwini Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. 1 year engineering and medical coaching will start from 20th of June up to 5th July. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District, Karbi Anglong, Assam. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Jakong niphai throksi arni state pen kapeklang protidin Assamese abirta alo lapen Prag News along Diphu River Beautification aphan keteng pon alangteng langpon plin puke ahok kali pusi Jakong niphai throksi arni Diphu Town and Country Planning lapen Diphu Town Committee atum pen pherangke amei along ningje pon. Diphu alangroi kapalangmeji aphan kadokave sika kuti nerkep atangka angbong pen sai angdeng abangke phan 100 pen phan 46 an abangke tangpon-etlo. Lapen labangso along pen kadokave phan 10 ansi tangka abangke longpon chotlang pusi contractor pen ningjepon. Diphu aroi akung kedo Napoleon Kathar, Harsing Engleng lapen Chetona Offset lapen kaprek kaprek atum aphan amethang ahem kachephriponji aphan kedamtang Vosik niphai 28 arni lo palesi Jakhong niphai 2 arni an apor pipon tanglo. Bonta alo paledet aphi sitame hem kacheterek ponpedetlo. Non ahem along lang kethe pen ahem along kanglum aputhak ke netum DTC lapen Town and Country Planning atum aphansi akoi vanlo. Sitame lake ahok kali pusi DTC Executive Engineer Nipu Charan Datta pen ningjeponthu. যিটো বাতৰি পৰিৱেশন কৰিছিলে, আজি স্বচক্ষে আপোনালোকে চাব পাৰে। আমাৰ যিটো নীতি আয়োগৰ সহযোগত আমি যি এইটো ডিফু বিউটিফিকেশ্যনৰ স্কিম কৰি আছোঁ, তাৰ কোনো ক্ষয় ক্ষতি 1%-ও হোৱা নাই। বৰঞ্চ যিসকল এনক্ৰ'চমেণ্ট আছে আমাৰ নদীৰ কিনাৰত, সেই এনক্ৰ'চাৰসকলৰ ঘৰ বাৰীখিনি পানী নিহে নিজে নিজে ভাঙি দিছে। যিটো বস্তু আমি চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা ভাঙিব লাগিছিলে, কালি পানী আহি পেলাই পানীয়ে নিজে নিজে ভাঙি দিছে। এতিয়া আমাৰ কিন্তু স্কিমৰ যিখিনি স্কিমৰ ডেভেলপমেণ্ট কাম, যিখিনি কাম আমি কৰিব লাগিছিলে, সেই কামৰ কোনো ক্ষয় ক্ষতি এতিয়ালৈকে হোৱা নাই, একো হোৱা নাই। যিখিনি কাম, যিখিনি হৈ আছে, সেইখিনি তেনেকেই আছে। আমাৰ কোনো ক্ষয় ক্ষতি হোৱা নাই আৰু চৰকাৰৰ কোনো অংশ ইয়াত বোলে লোকচান হৈছে, সেই লোকচানৰ কিন্তু ভৰপাতি হোৱা নাই। আৰু কামখিনি যিখিনি এতিয়া বৰ্তমান হৈছে, কোনো অনিয়ম তাত হোৱা নাই নহয়? অনিয়মটো আমাৰ হোৱা নাই আমি দেখাত, কিন্তু আপোনালোকে নিজে চাওক, আমাৰ ফালৰ পৰাতো আমি কমেও অনিয়ম হোৱা নাই বুলি, কিন্তু আপোনালোকে ৰাইজে চাওক, কিবা অনিয়ম যদি হৈছে, যদি কিবা অনিয়ম হৈছে, আমাক ভুল দেখুৱাই দিয়ক, আমি ভুলখিনি শুধৰাৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। আপোনালোকৰ সহায় সহযোগিতা আমাক লাগিব, সহায় সহযোগিতা থকাহেঁতেন আমি সময়মতে কামখিনি শেষ কৰিব পাৰিম। Keduk kelak aphan kapanong asang hithi along kejor abangphu aphan rat atum arje pen nepchek pusi Kheroni pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. West Karbi Anglong Mailu, Nuaibir, Lamjakhong ahavar malom keduk kelak arat aphan kapanong asang hithi along kejor kachonghu alam puthot klanglilo. Birta kerip long ateng ke Jakhong 6 aningve National Food Security Act ador keme asang Nuarbir pen ihum Tata Sumo pen Mailu ahithi anat kevan bom ahutsi rat atum aning kebi pen laso asumo agari aphan nepdunlo. Dealer जितना चावल हमेशा ब्लैक करके बिक्री करते हैं। और पब्लिक को नहीं मिल रहा है। डीलर का नाम क्या है? ब्यास पासवान। ब्यास? पासवान। पासवान। हाँ। तो अभी ये पाँच बोरी जो चावल अभी दिखाई दे रहा है, ये किस तरह से क्या मिला आप लोगों को? ड्राइवर गाड़ी में ले जा रहे थे, ड्राइवर हम लोग को फोन किए, ऐसे तो माल है, आप लोग पकड़ने को पकड़ लीजिए, हम गाड़ी बेचने के लिए ले जा रहे हैं। हाँ, मतलब कहाँ से लेकर के, उठा करके माल कहाँ लेके जा रहे थे? डीलर का घर से ले जा रहे हैं, ब्यास पासवान। ब्यास पासवान जी के घर से उठा करके माइलू के तरफ ले जा रहे हैं। बेचने के लिए। हाँ। कितना बजे रात को? 1 बजे रात को। 1 बजे रात को। साथ में कौन कौन था और? वो अकेले थे ड्राइवर। ड्राइवर अकेले थे। Aphi laso asumo pensi kachonghu asang keroi-i pu alam rat anglum cheklanglo. Keduk kelak asang kejor kachonghu abangphu amen Boyos Paswan pusi pangthekpon. Laso alam aputhak hem kangsam along lamhoi pidamlo, birta ketok apor anke Paswan katjui pusi birta longpon. ৰাতিপুৱা 1টা বজা আমাৰ লগে ৰাস্তাৰ ওচৰত বহি আছো। ড্ৰাইভাৰ গাড়ী লৈ পেলাই আহিছে, আমাৰ লগে খবৰ জনাইছে, এই আমাৰ BPL চাউলটো গৈ আছে, আপোনালোকে ধৰক। আমাৰ লগে মিলিজুলি গাঁৱত মানুহ 10-12 জন চাউল ধৰিলো। চাউল ধৰি পৰি ইয়াত জব্দ কৰি ৰাখি দিছো। কিমান বেগ চাউল আছে? পাঁচ বেগ। পাঁচ বেগ। অ, আৰু বহুত মানুহক কাৰ্ডটো সি নিজে জব্দ কৰি ৰাখি দিছে আৰু কৈছে কি কৰিব লাগে কৰক। টাইম মতন এইটো চাউলো কেতিয়া নিদিয়ে আৰু দম দি কথা কয়। এনেকা ডিলাৰ আমাৰ গাঁৱত এক নম্বৰ নামাই বিল নালাগে। Birta abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, like bom tha KAT News Channel, dumi thakmi, kurvangthu.